Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah lebih kurang 10 hari kita cuti, rehat di atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan, khasnya atas nasihat doktor. Sekarang Alhamdulillah, kondisi kesihatan Ustaz sudah lebih baik dan doktor yang merawat pun mengizinkannya, membolehkannya. Hanya saja pesan beliau, kalau ceramah online Pak Ustaz, kalau boleh jangan lebih dari 1 jam. Ustaz patuhi. Sebabnya pembahasan kita pada pagi ini sekitar 1 jam. Sedangkan soal jawab itu Ustaz akan berikan dalam bentuk tulisan setiap hari insya-Allah. Kecuali jika ada soalan-soalan langsung dari jemaah, Ustaz akan jawab secara langsung di setiap grup. Tetapi soal jawab yang Ustaz tulis dengan panjang lebar menjelaskan selok-belok agama, itu akan dikirim pada semua grup, insya-Allah. Mohon doa agar Ustaz diberi kesihatan sehingga dapat melakukan perkara itu dengan lebih mudah. Okey. Kembali kepada topik. Hari ini kita belajar tentang akidah. Jilid 2, muka surat 162. Iaitu bahagian kedua tentang wala dan bara. Sebagaimana Ustaz pernah sebut sebelum ini, istilah wala dan bara ini kurang familiar, kurang dikenal oleh masyarakat Islam Nusantara, kecuali oleh orang-orang tertentu. Padahal sebenarnya akidah wala dan bara ini sangat penting. Bayangkan saja kalimat tauhid, la ilaha illallah. Di dalamnya ada wala dan bara. Di dalam kalimat la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Yang rukunnya ada 2, nafi dan isbat. Bahagian penafian, la ilaha, tiada Tuhan yang berhak disembah. Rukun kedua isbat, illallah, melainkan Allah. Itu namanya isbat.
La ilaha itu nafi, illallah itu isbat. Kita mesti menafikan, mengingkari, menidakkan semua jenis Tuhan. Apakah Tuhan dari batu, dari tembaga, dari zamrud, dari busut, dari kayu. Kita wajib mengingkari kesemuanya. Baru datang isbat. Illallah. Sebab apabila mengaku Allah sebagai Tuhannya, Allah satu-satunya zat yang wajib disembah. Tapi pada masa yang sama, dia juga menyembah, memohon kepada selain Allah, itu yang namanya syirik. Syirik bukan hanya dilakukan oleh orang kafir. Syirik juga boleh melanda umat Islam, umat Muhammad. Berapa banyak orang yang mohon pada Allah, tapi pada masa yang sama pergi ke kuburan-kuburan, pergi ke tempat-tempat tertentu juga mohon. Berapa banyak pergi ke bomo-bomo dan dukun-dukun percaya apa yang bomo dan dukun kata. Syirik. Iman macam itu tidak menjamin orang tersebut aman dari siksaan Allah. Jadi di mana Pak Ustaz terdapatnya akidah wala dan bara di dalam la ilaha illallah? Sebagaimana kita sama-sama maklum, Ustaz dah jelaskan 2 minggu yang lalu. Wala maknanya cinta, kasih, sayang, mengikuti. Itu makna wala. Diambil dari kata wali atau wilayah. Dekat dengan Allah. Sayang pada Allah, cinta pada Allah, itu wala. Bara pula dari perkataan bari'un, berlepas diri. Benci, memusuhi. Itu bara. Nah, kalau kita benci kepada semua Tuhan, itu namanya bara. Dalam kalimat tauhid itu terletak pada la ilaha yang kita sebut nafi. Itu dia bara. Lalu kita isbatkan illallah, dan Allah pula kita sayangi, kita cintai, kita ikuti, kita patuhi, kita taati. Itu namanya wala. Kita telah bahaskan dengan panjang lebar, Ustaz, mengingat masa yang sangat terbatas, hanya 1 jam, kita akan membahas 2 persoalan saja pada pagi ini. Persoalan pertama, tentang pembahagian manusia berdasarkan wala dan bara. Pembahagian manusia. Manusia-manusia manakah yang kita patut wala? Manusia-manusia manakah yang kita patut bara? Manusia-manusia jenis manakah yang kita patut wala dan bara? Senang saja. Kalau Ustaz baca nanti jadi panjang. Ambil masa banyak. Izinkan Ustaz, karena jemaah pun telah kita maklumkan dengan poster. Hari ini kita belajar akidah. Jilid 2 dari muka surat sekian ke muka surat sekian.
Kalau ingin mendapat pemahaman yang tepat, mudah memahami, baca dulu. Sebelum dengar. Sebab bila tak baca dulu, agak sulit. Apalagi topik-topik seperti ini, topik yang tidak begitu familiar di Nusantara, wala dan bara. Jadi ringkasnya, wala itu dengan maksud cinta, sayang, mengikut. Bara pula dengan makna berlepas diri, benci, menjauhi. Nah, jika manusia dibagi berdasarkan wala dan bara, manusia terbagi tiga. Mana manusia-manusia yang kita mesti wala secara mutlak. Mutlak. Tidak boleh tidak. Mesti sayangi mereka. Mesti cintai mereka. Mesti ikuti mereka. Mana pula manusia-manusia yang kita mesti bara, benci mereka, jauhi diri dari mereka, berlepas diri dari mereka secara mutlak. Dan siapa pula manusia-manusia yang kita patut wala, sayangi, ikuti dari satu sisi, dari satu angle, dan kita mesti jauhi dan benci dari angle yang lain. Ini yang Ustaz maksudkan, manusia bila dibagi berdasarkan wala dan bara, manusia terbagi tiga. Manusia apabila jahil, tidak tahu konsep dan prinsip ini, besar kemungkinan mereka akan sesat, besar kemungkinan mereka akan tersalah. Mereka benci orang yang sepatutnya mereka sayangi. Dan ada kemungkinan mereka sayangi orang yang sepatutnya mereka benci. Ini dia pentingnya wala dan bara. Okey. Kita mula. Jenis manusia pertama yang kita mesti wala secara mutlak. Absolutely. Jangan bangkang. Manusia itu pertama-tama adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mesti wala secara mutlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi beliau mendapat sifat maksum, terpelihara daripada segala dosa dan silap salah. Terpelihara, maksum. Mentaati Rasul sama dengan mentaati Allah. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Sebabnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man asani faqad asallah." Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, siapa taat kepadaku,
bermakna dia taat pada Allah. Siapa yang ingkar padaku, bermakna dia ingkar kepada Allah. Itu sebabnya di dalam Al-Quran, perkataan ati'u selalu diiringi antara Allah dengan Rasul. Allah berfirman pada ayat 59 dari surat An-Nisa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul. Orang-orang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasul. Diulang perkataan ati'u. Setelah ati'u Allah, diulang sekali lagi ati'u ar-rasul. Ini memberi makna taat kepada Rasul itu mutlak. Mencintai Rasul itu mutlak. Ini yang dimaksudkan jenis manusia yang kita mesti wala secara mutlak. Pertama sekali Rasul. Nah, kalau mau ditambah selain Rasul, termasuk juga Khulafa'ur Rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sebab mereka semua selain khalifah Rasulullah, keempat-empat mereka juga ada 4 orang teratas dari 10 sahabat Nabi yang garanti masuk syurga. Terhadap mereka kita mesti wala. Termasuk juga insan yang wajib kita wala adalah Muhajirin dan Ansar. Sebab mereka telah mendapat redha daripada Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana Allah sebut pada ayat 100 dari surat At-Taubah. As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina taba'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu'an. Orang-orang yang awal-awal memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka, Allah redha pada mereka dan mereka redha kepada Allah. Jadi kita ringkaskan, manusia yang kita mesti wala secara mutlak Rasulullah, Khulafa'ur Rasyidin, termasuk Muhajirin dan Ansar, selagi mereka setia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk para tabi'in dan atba'ut tabi'in yang hidup pada kurun berikutnya, kurun Rasulullah, kurun berikutnya, 3 kurun pertama, mereka hendaklah kita jadikan sebagai kelompok yang kita wala secara mutlak. Kecuali ada pengecualian. Orang yang hidup pada kurun-kurun tersebut, 3 kurun pertama, juga ada yang kita tidak boleh wala, tak boleh sayangi, tak boleh cintai, tidak boleh ikuti mereka. Mereka di antara lain yang dikenal pasti, golongan Khawarij, golongan Syiah, golongan Mu'tazilah. Mereka juga hidup pada 3 kurun pertama. Ingin mengetahui siapa itu Khawarij, Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, sila baca buku ini. Akidah
jilid 3. Selesai jilid 2, kita akan belajar ini. Buku 3, iaitu puak-puak selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Syiah muncul di zaman Osman ibnu Affan. Khawarij muncul pada zaman Sayyidina Ali. Semuanya itu adalah pada kurun pertama belaka. Tapi mereka tidak boleh kita jadikan wala. Sebabnya jangan sayangi Syiah. Syiah tidak wala terhadap Abu Bakar, Umar, Uthman. Mereka hanya wala pada Ali sahaja. Khawarij, mereka mengkafirkan Ali. Beza macam siang dan malam antara Syiah dan Khawarij. Syiah mengagung-agungkan Sayyidina Ali melebihi dari batasan yang telah ditetapkan. Sementara Khawarij pula mengkafirkan Ali. Ini semua puak yang tak boleh kita ikuti. Kita mesti barak. Ini nanti yang kita mesti barak. Sekarang kita masih lagi bercakap tentang wala. Insan yang kita juga patut wala adalah imam-imam mazhab yang 4. Ini sudah disepakati. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Orang yang kita patut wala. Walaupun kita tak nafikan bahawa mereka juga tidak maksum. Ustaz punya pandangan tidak ada salahnya bermazhab. Ingin mazhab Hanafi ke Maliki, Syafi'i, Hambali, tak salah. Cuma yang tak boleh itu ta'assub mazhab. Sebab imam-imam mazhab pun tidak maksum. Tapi Ahlus Sunnah wal Jamaah telah iktiraf. Mana-mana yang bermazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki, jangan kita kafirkan mereka. Cuma perbezaan mereka itu biasanya bukan dalam hal-hal yang prinsip. Okey. Nah sekarang kita ingin berpindah kepada golongan yang kedua. Lihat muka surat 164. Golongan yang berhak wala dari satu sisi dan berhak barak pada sisi yang lain. Manusia kita boleh jadikan dia leader. Kita boleh sayangi dia. Kita boleh ikuti dia. Kita boleh cintai dia. Dari satu sisi, tapi pada masa yang sama, dari sisi yang lain, kita mesti tolak dia. Kita mesti benci dia. Siapa mereka, Pak Ustaz? Mereka ialah pemimpin-pemimpin. Sama ada pemimpin dunia atau pemimpin agama. Bila mereka taat pada Allah, ajak kita supaya taat kepada Allah, ikuti. Dia dipanggil presiden ke, dia dipanggil raja ke, sultan, dia dipanggil menteri ke, dia dipanggil MB ke, DO ke, sayangi dia. Selagi perjalanan hidupnya itu selari dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Itu maknanya dari sisi
ketaatannya kepada Allah, kita sebagai rakyat wala. Tapi apabila dia buat maksiat, dia rasuah, dia salah gunakan kuasa, kita mesti barak dari sudut itu. Ini yang dimaksudkan dengan kelompok yang kita wajib wala dari satu sisi dan kita wajib barak pada sisi yang lain. Itu sebabnya kita dilarang oleh agama mentaati pemimpin dalam semua hal. Sama ada pemimpin keduniaan atau pemimpin keagamaan. Itu sebabnya di dalam surat An-Nisa tadi yang kita baca, ayat 59, Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum." Siapa ulil amri? Kata ulama tafsir, maksudnya ialah umara dan ulama. Umara pemimpin keduniaan, dia memimpin keduniaan, dia sebagai MB, dia sebagai ketua kampung, dia sebagai presiden, dia sebagai perdana menteri, itu umara. Ulama pula, tuan qadi, tuan mufti, semuanya tergolong ke dalam ulil amri. Cuma rahasianya, di dalam ayat tersebut, Allah tidak letakkan ati'u di hadapan ulil amri. Beza dengan ati'ullah, ada ati'u di depan Allah. Wa ati'ur rasul, ada ati'u di depan rasul, tapi cancel. Tidak ada ati'u di depan ulil amri. Ini memberi isyarat taat ulil amri hanya terbatas dalam perkara-perkara yang tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Terhadap suami ke, terhadap ketua kampung ke, terhadap siapa saja. Itu umar. Terhadap mufti ke, terhadap pendakwah ke, terhadap ustaz ke. Berapa banyak ustaz yang mengajar perkara-perkara karut marut, khurafat dan bid'ah, menyebarkan hadis-hadis palsu. Sebab penyebaran hadis palsu itu dijanjikan neraka oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda baginda, "Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Siapa yang menyebarkan hadis-hadis palsu yang sebenarnya bukan datang dari aku, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Itu sebabnya sebelum kita forward, kirim, posting, WhatsApp ke, YouTube ke, pastikan dulu semuanya itu adalah benar dan ada dalilnya, sahih dalilnya. Kalau tidak,
Tak pasal-pasal kita dapat dosa berganda, padahal yang kita harap pahala berganda. Sebab kita telah menyebarkan sesuatu yang tidak pasti. Itu sebabnya jika ada soalan-soalan dari jemaah di dalam WhatsApp group, ada beberapa pertanyaan yang kadang-kadang Ustaz tak berani jawab. Setelah Ustaz cari, Ustaz ragu dan Ustaz tak akan jawab. Minta maaf. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun golongan yang ketiga, golongan yang pertama tadi wala secara mutlak, sayangi mereka, kasihi mereka, ikuti panduan-panduan mereka. Mereka tadi kita dah sebut para nabi, para khulafaur rasyidin, muhajirin dan ansar. Ringkasnya, mereka yang disebut oleh Allah dalam bentuk isyarat, golongan yang berada di atas siratal mustaqim. Masih ingat tafsir siratal mustaqim? Allah sendiri yang sebut. Mereka adalah nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Ayat 69 dari surat An-Nisa. Faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Mereka hendaklah dijadikan sebagai wala mutlak kalau ingin berada di atas jalan yang lurus. Nabi-nabi tentu saja bagi kita Nabi Muhammad. Siddiqin bagi kita tentu saja orang seperti Abu Bakar. Asyuhada tentu saja termasuk Umar, Utsman dan Ali, sebab mereka semua terbunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Dan as-salihin, orang-orang saleh seperti imam-imam mazhab yang 4. Boleh kita ikut, asalkan jangan ta'assub dan fanatik. Golongan yang kedua, golongan yang kita mesti wala dari satu sisi dan kita mesti barak pada sisi yang lain. Tak usah jauh-jauhlah. Wanita terhadap suami tidak boleh patuh dalam semua hal. Mereka bukan nabi. Apabila arahan suami bersesuaian dengan kehendak agama, patuhi. Tapi bila bercanggah, dia suruh agar dedahkan aurat, jangan patuhi. Maknanya patuh dari satu sisi, wala barak pada sisi yang lain. Nah, golongan yang ketiga, golongan yang kita mesti barak secara mutlak. Mereka adalah orang-orang kafir. Mereka adalah orang-orang kafir yang kita mesti barak kepada mereka. Lihat muka surat 166. Orang yang berhak barak secara mutlak. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang musyrik, orang-orang kafir. Sama ada Yahudi atau Nasrani atau Majusi, Buddha, Hindu. Semuanya ini kita wajib barak. Barak dengan makna jauhi, benci. Jauhi, benci, dan jangan diikuti kehendak mereka. Hukum ini termasuk juga orang-orang Islam.
Termasuk juga yang kita mesti barak ini, termasuk juga orang-orang Islam yang melakukan perkara-perkara yang boleh membawa kepada kufur atau murtad, seperti mengingkari kewujudan Allah. Dia tidak percaya Allah. Dia orang Islam tapi mencela Rasulullah. Dia orang Islam tapi mempertikaikan ajaran Allah dan ajaran Rasulullah. Lihat tu betapa pentingnya memahami konsep ini. Barangkali di luar sana masih banyak orang yang menyayangi seseorang yang diambil tindakan oleh pihak agama di wilayah tertentu karena perbuatannya bercanggah dengan kehendak agama. Padahal itu tugas jabatan agama mengambil tindakan. Cara lembut sudah. Dipanggil mahkamah tak mau datang. Las-las mengisytiharkan ingin keluar dari Islam. Bagaimana sikap kita? Perlu walak ke orang seperti itu? Memahami ini sangat mustahak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai selingan. Tolong dengar baik-baik. Seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, mata taqumus sa'ah?" Bila kiamat akan terjadi, ya Rasulullah? Nabi tidak jawab, tapi Nabi tanya balik kepada yang bertanya. Nabi tidak jawab terhadap pertanyaan bila kiamat akan terjadi. Nabi tidak jawab, tapi Nabi tanya balik. Apa persiapanmu menghadapi hari itu? Sahabat tersebut menjawab, "Hubbuka ya Rasulullah. Hubbuk ya Rasulullah." Persiapanku menghadapi hari itu adalah dengan cara mencintai Tuhan ya Rasulullah. Menyayangi Tuhan. Apa jawab Nabi? Fa innaka ma'a man ahbabta. Engkau kelak di akhirat akan bersama dengan orang yang engkau sayangi dan cintai itu. Fa innaka ma'a man ahbabta. Begitu sahabat ditanya oleh Rasul, apa persiapanmu menghadapi hari kiamat, hari akhirat, hari berbangkit? Hubbuka ya Rasulullah. Ana uhibbuk. I love you. Aku cinta padamu, aku sayang padamu. Respon Nabi spontan, on the spot. Fa innaka man ahbabta. Fa innaka ma'a man ahbabta. Kalau itulah persiapanmu menghadapi kematian, engkau kelak di akhirat akan bersama dengan orang yang engkau sayangi itu.
Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Pandai-pandailah meletakkan cinta kepada seseorang. Cinta kepada orang alim yang membimbing kita. Kita akan dibangkit bersama orang tersebut. Bila yang kita sayangi itu penyanga, tahu makna penyanga? Mungkin orang Indonesia tidak faham makna penyanga. Penyanga ini penjahat, lebih kuranglah. Suka buat maksiat. Bersama mereka lah kita nanti akan dibangkit. Fa innaka ma'a man ahbabta. Engkau kelak akan dibangkit bersama dengan orang yang engkau sayangi itu. Sayang kepada orang yang zalim bersama orang yang zalim nanti di sana. Sayang kepada orang yang banyak buat khurafat, syirik, bid'ah bersama mereka lah nanti. Itu sebabnya komen para sahabat, jawab Nabi itu sangat mustahak untuk kita fikir. Jawaban macam mana? Jawaban, kau kelak akan bersama dengan orang yang engkau cintai. Jawabannya cukup singkat, tapi dalam maknanya. Maknanya, pandai-pandailah meletakkan rasa sayang, kasih, cinta kepada seseorang. Coba tengok betapa pentingnya pemahaman kita tentang wala dan bara. Itu sebabnya apabila kita sayang pada orang kafir, kita bela orang kafir, padahal orang kafir yang telah membuat porak-poranda dan perpecahan di kalangan sesama kita. Kita sudah ada pengalaman dah. Bila orang kafir mula berkuasa, institusi raja-raja mula diperlekeh, bahasa Malaysia mula dipertikaikan, malah agama Islam sebagai agama resmi mula dipertikaikan. Golongan seperti itukah yang kita patut wala? No. No way. Itu sebabnya pemahaman wala dan bara sangat mustahil. Allahu Akbar. Nah, sekarang bahagian akhir. Sekali lagi izinkan Ustaz untuk menjelaskannya secara bebas. Tapi insya-Allah tidak lari dari apa yang Ustaz tulis. Sebab Ustaz sendiri yang tulis. Yaitu martabat wali-wali Allah. Wali-wali Allah, orang yang dekat dengan Allah, ada tahap-tahapnya, ada derajat-derajatnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam satu ayat. Coba lihat muka surat 168. Kita baca ayatnya dulu. Summa awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biiznillah. Zalika huwal fadlul kabir.
Dengar dulu terjemahan secara literal. Kemudian kitab itu, yaitu Al-Quran, kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami. Allah wariskan Al-Quran ini kepada orang-orang yang kami pilih. Lalu ada di antara mereka yang menganiaya diri mereka sendiri. Ada pula di antara mereka jenis kedua, yaitu golongan pertengahan di antara mereka. Muqtasid. Pertama, golongan zalimul nafsi. Yang kedua, muqtasid, golongan yang pertengahan. Dan yang ketiga, sabiqum bil khairati biiznillah, yaitu golongan yang lebih dahulu berbuat kebaikan dengan izin Allah. Yang demikian itu adalah kurnia yang amat besar. Secara bebas, Ustaz ingin jelaskan dahulu. Golongan pertama, zalimu li nafsi. Orang ini orang Islam, tapi mereka menzalimi diri mereka sendiri. Maksudnya, selain buat baik, mereka juga ada buat jahat. Selain salat, puasa, zakat, naik haji, umrah, tapi juga minum arak, berjudi, berzina, rasuah. Ini dipanggil dengan Muslim zalimul li nafsi, yang menganiaya diri sendiri. Golongan yang kedua, muqtasidun, golongan yang pertengahan. Golongan ini pula mereka buat suruhan-suruhan Allah yang wajib-wajib sahaja. Sunat tidak buat. Yang mereka jauhi, hindari yang haram-haram sahaja. Tapi makruh masih buat. Ini golongan pertengahan. Nah, golongan yang ketiga, sabiqum bil khairat. Orang yang berlomba-lomba menuju kebajikan, kebaikan. Golongan ini pula selain buat suruhan Allah yang wajib, mereka juga perbanyak dengan amal-amal sunnah. Selain salat fardu yang 5, mereka juga buat tahajud, witir, duha, rawatib. Selain puasa Ramadan, mereka juga puasa Senin, Kamis, hari putih, hari Arafah, hari Ashura. Selain mengeluarkan zakat, mereka juga infak, wakaf, sedekah. Selain perkara-perkara haram, minum arak, berjudi, berzina, mereka jauhi. Yang makruh-makruh dan syubhat pun mereka tak mau terlibat. Inilah golongan yang terbaik. Sabiqum bil khairat. Setelah mendapat penerangan tersebut, sila tanya diri masing-masing. Kira-kira kita termasuk dalam kategori yang mana satu dari 3 tadi? Jawab masing-masing. Yang tentu saja kesimpulannya berusahalah untuk jadi golongan sabiqum bil khairat. Paling kurang golongan muqtasid, pertengahan.
Kalau boleh hindarkan daripada zalimul li nafsi. Cuma Ustaz tertarik dan Ustaz tidak tulis di sini satu pembahagian yang cukup menarik. Ada masa 10 minit lagi. Ustaz nak jelaskan pembahagian wali-wali Allah tadi itu dengan pembahagian begini. Kata ulama tafsir, manusia sebenarnya terbagi dua saja. Sila catat bagi yang ingin catat. Pertama namanya Al-Muwahhidun. Golongan yang mentauhidkan Allah. Al-Muwahhidun. Muwahhid dari kata tauhid. Singular, mufrad, muwahhid. Orang yang mentauhidkan Allah. Jamaknya muwahhidun. Lawan tauhid adalah syirik. Dan orang yang melakukan syirik namanya al-musyrikun. Musyrik satu orang, musyrikun itu ramai. Okey. Manusia sebenarnya terbagi dua saja. Muwahhidun, ini garanti masuk syurga. Musyrikun, mereka garanti masuk neraka kalau sampai mati tidak tobat dengan tobat nasuha. Pembahagian yang tiga tadi dalam ayat ini adalah pembahagian al-muwahhidun. Ustaz ulang sekali lagi. Al-insan, manusia yang qasimu terbagi ila qismain kepada dua bahagian. Yang pertama apa dia tadi? Al-muwahhidun. Orang-orang yang mentauhidkan Allah. Yang kedua, al-musyrikun. Orang yang menyekutukan Allah. Ingat ya, al-musyrikun ini bukan orang kafir saja. Orang kafir memang confirm syirik. Tapi al-musyrikun juga termasuk orang-orang Islam. Selain menyembah Allah, mereka juga menyembah yang lain. Selain minta berdoa kepada Allah, juga minta pada kuburan. Minta kepada jin. Musyrikun lah itu. Walaupun dia Muslim. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, pembahagian yang tiga tadi, yang dipanggil dengan al-muwahhidun. Pertama sekali al-muwahhidun yang zalimul linafsi, yang menzalimi diri sendiri. Selain buat amal-amal baik, salat, puasa, zakat, haji, baca Quran, berzikir, dia juga banyak buat dosa. Hanya saja dosanya bukan dosa syirik. Barangkali dia minum arak, barangkali dia rasuah, barangkali dia juga berzina. Tapi syirik, no. Dia tidak terlibat dengan syirik. Dia masih layak dikatakan al-muwahhidun. Tapi karena banyak buat dosa, dia dipanggil al-muwahhidun jenis zalimul linafsi. Banyak buat baik, juga ada buat jahat. Cuma satu-satunya jahat yang dia tidak buat ialah menyekutukan Allah. Sebabnya dia layak termasuk ke dalam kategori atau klasifikasi al-muwahhidun yang zalimul linafsi. Golongan yang kedua. Golongan yang kedua.
Muwahhidun yang muqtasid. Dia muqtasid dari kata iktisad. Iktisad itu ekonomik. Terlalu hemat terhadap perintah-perintah Allah, dia buat yang wajib-wajib saja. Sunat tidak. Terhadap larangan-larangan Allah, dia jauhi yang haram-haram saja. Terutama syirik tentunya. Itu sebabnya dia masih lagi dikategori sebagai al-muwahhid. Golongan yang kedua ini tempat mereka adalah syurga. Mereka lah yang dipanggil dengan golongan abrar. Kalau golongan yang pertama tadi ada kemungkinan masuk neraka karena zinanya, rasuahnya, minum araknya, durhaka pada mak bapak, itu bukan syirik. Tergantung. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Qari'ah, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, tempatnya dalam syurga. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Tapi bila amal baiknya ringan, yang beratnya amal-amal jahatnya, tempatnya neraka. Narun hamiyah, api yang bernyala-nyala. Tapi dia still layak masuk syurga. Walaupun dia azab dahulu. Jika Allah tidak memaafkan. Tapi karena ketiadaan syirik, dia garanti masuk syurga. Golongan inilah yang dipanggil dengan ilmu akidah ala masyiatillah. Golongan ini terserah kepada Allah. Sebab andai kata Allah mau maafkan dosa-dosa minum araknya, berjudinya, boleh. Sebab itu bukan syirik. Golongan yang kedua, golongan inilah yang dipanggil al-abrar. Walaupun mereka tidak buat amal-amal sunat. Sebab definisi sunat, buat dapat pahala, tinggal tidak berdosa. Walaupun mereka masih lagi buat makruh, definisi makruh, buat tidak berdosa, tinggal dapat pahala. Jadi tidak ada penghalang bagi mereka untuk masuk syurga. Cuma derajat syurga yang macam mana, tentu saja tidaklah syurga yang paling tinggi. Golongan inilah kata ulama tafsir merujuk pada firman Allah dalam surat Al-Infitar. Innal abrara lafi na'im. Sesungguhnya orang-orang abrar, yaitu orang yang baik-baik, tempatnya di dalam syurga penuh dengan nikmat. Sebab mereka tidak dihukum masuk neraka gara-gara tidak buat sunat. Mereka tidak juga dihukum ke dalam neraka gara-gara masih lagi buat perkara makruh. Sebab kita tahu definisi sunat dan makruh. Nah, golongan yang ketiga. Golongan inilah golongan yang insya Allah berada pada bahagian syurga yang paling atas. Al-muwahhidun sabiqum bil khairat. Sudah lihat dia mentauhidkan Allah, murni akidahnya dari sembarang syirik, sama ada syirik besar atau syirik kecil. Selain buat amal-amal wajib, mereka juga banyak buat amal-amal sunat. Selain meninggalkan perkara-perkara haram, mereka juga meninggalkan perkara makruh dan syubhat. Usahakan agar kita termasuk ke dalam sabiqum bil khairat. Al-muwahhidun yang sabiqum bil khairat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ringkasannya dalam 1-2 minit ini. 2 pengajaran yang dapat kita ambil pada pagi ini, walaupun dalam masa yang relatif singkat, 1 jam. Bila manusia dibagi berdasarkan
wala dan bara, manusia terbagi tiga. Ada manusia yang kita mesti wala secara mutlak. Nomor satu adalah Rasulullah. Kemudian Khulafaur Rashidin. Kemudian para sahabat, Muhajirin dan Ansar. Termasuk tabi'in dan atba'ut tabi'in yang hidup 3 kurun pertama. Termasuk juga imam-imam mazhab yang 4. Mereka hendaklah kita jadikan sebagai our leader. Walaupun mereka tidak maksum sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi merekalah sebenarnya kita punya imam, our leader. Manusia jenis kedua, manusia yang kita patut wala dari satu sisi dan kita mesti barak pada sisi yang lain, iaitu pemimpin-pemimpin kita. Apabila selain mereka taat pada Allah, mereka juga ada buat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Kita hanya boleh patuh dalam hal ketaatan mereka, tapi tidak boleh patuh dalam hal-hal maksiat mereka. Sebab mereka adalah ulil amri, sama ada mereka ulama atau umara. Nah, golongan yang ketiga ini yang paling berbahaya. Golongan yang kita mesti barak secara mutlak, iaitu orang-orang kafir. Jangan jadikan mereka sebagai pemimpin. Malah jangan ajak mereka. Sebab bila diajak mereka, boleh membawa kepada kehancuran Islam. Kehancuran Islam itu sendiri dan perpaduan Islam. Kecuali dalam hal-hal yang tidak membahayakan. Itu sebabnya Ustaz tadi ingatkan kepada semua, pandai-pandailah meletak rasa sayang kepada seseorang di atas muka bumi. Sebab kata Nabi, kamu kelak di akhirat akan dibangkit dengan orang yang kamu sayangi itu. Sayang pada orang zalim bersama orang zalimlah. Sayang pada orang kafir bersama orang kafirlah di sana. Sayang kepada orang yang beriman, orang yang saleh, orang yang taat. Dan kemuncak manusia yang patut kita sayangi adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan pewaris-pewaris kitab Allah ada 3 jenis. Yang pertama sekali, muwahhidun. Manusia terbagi kepada 2, muwahhidun dan musyrikun. Kita tinggalkan musyrikun. Orang yang syirik ini tempatnya confirm dalam neraka. Kita dulu pernah sebut, hatta orang Islam yang buat syirik, neraka tempatnya. Apa sebab? Semua kita tahu. Betul tak syirik boleh menghancurkan semua amal saleh kita? Lihat ayat 65 Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah semua amal baikmu. Haba'an mansura. Amal baik mereka kelak akan Allah jadikan bagaikan debu yang diterbangkan angin. Marilah kita menjadi orang-orang al-muwahhidun. Cuma al-muwahhidun terbagi 3. Ada yang zalimul li nafsih, kita dah tahu dah. Ada muqtasidun dan ada yang sabiqum bil khairat. Kita berdoa kepada Allah mengakhiri ceramah pagi ini. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Ya Allah, pengajaran pagi ini sungguh tinggi nilainya bagi kami.
sehingga kami dapat mengetahui pembahagian manusia menurut wala dan bara. Oleh sebab itu, Engkau doronglah hati kami, ya Allah, untuk senantiasa mencintai orang-orang yang taat kepadamu, terutama sekali Rasulullah, Khulafaur Rashidin, para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan al-muwahhidin yang sabiqum bil khairat. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, sebab tidak ada yang dapat mengampunkan dosa kecuali hanya Engkau. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Kita jumpa lagi esok insya-Allah, kalau tidak salah dengan tafsir surah Al-Baqarah. Tafsir Quran Al-Furqan juz 1. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.